zapraszamy na bajkę na scenie. Możecie wytrzeć łzę potajemnie, bowiem moc wzruszeń tu na was czeka. Lecz zaczynajmy, bo czas ucieka. Żyli sobie szczęśliwi małżonkowie. Mieli córkę jedynaczkę, którą oboje kochali nad życie. Przez długie lata wiodło im się doskonale, a ich dom stale rozbrzmiewał radością. Omijały ich troski i choroby. Wydawało się, że rodzinne szczęście będzie trwało wiecznie. Niestety, pewnej jesieni matka dziewczynki zapadła na zdrowiu i odeszła. Z drugiej strony miasta żyła sobie wdowa. Niedobra kobieta. Wnet się przekonacie. A taka była bogata, że sypia na pięciu piernatach. Otula się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkłada pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy. Z wdową jej dwie córki żyły razem w chacie. Andzia i Dorota. Kapryśne dziewczyny wybuchały złością z najmniejszej przyczyny. Niełatwo bez męża wdowie żyć na świecie. Co więc wymyśliła? Zaraz się dowiecie. Upatrzyła sobie samotnego wdowca. Dobry człowiek, cichy, łagodny jak owca. Będzie mi posłuszny. Takich właśnie lubię. Ledwo miesiąc minął i już byli po ślubie. A wdowiec miał córkę. Dobrą. Śliczną Kasię. Do roboty dobra. Taka przyda mi się. Zamiast płacić sługom z niej służącą zrobię. A mój córki. Nie podną zobacz. Większy dom kupili, bo rodzina duża. Weranda od frontu, wejście od podwórza. Przy domu jest ogród, a w ogrodzie grządki. Kto sadzi, podlewa, kto robi porządki? Kto pokoje sprząta i kto w piecach pali? Kto wstaje, ażeby inni do południa spali? A ja, biedna córka, łza się kręci wokół. Ale cóż, poradzę, chcę mieć święty spokój. Żona moja rządzi, o nic mnie nie pyta. Co ona rozkaże, musi być i kwita. W piecu napalone, zaraz obiad zrobię. Tylko teraz chwilkę odpocznę sobie. Otrę czoło z potu, bo tak się zmęczyłam. Patrz! Patrz na twoją sługę! Patrz, jak się wyprowadza! Plamy na sukience! Plamy na sukience! Haha! Czy ktoś widział kiedyś takiego kupciuszka? Poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem, szorowała,
harowała i przy pracy cichutko sobie śpiewała. Babciuszku! Babciuszku, bierz się do roboty! Musisz mi zadręcić włosy! Babciuszku, a mi przynieś jabłko z sadu! Dziewczyna, pierwsza wstaje z łóżka, choć wczesna godzina. Cały dzień pracuję, choć ta praca tak wiele. Kładzie się spać biedna, gdy noc się już ściele. A macocha z córkami siedziały w salonie. Kremem nacierały dłonie. Szlifowały pazury różowe i taką prowadziły rozmowę. Czemu moja Hanneczka się dąsa? Bo lusterko się ze mnie nadrząsa! Nie pomogą kroki i diole, kiedy wydałeś matkę na świat przy dole! Jego wadą, zezowatą i nic nie poradzisz na to. A ty, Kasieńko, czemuś tego krzywa? Na czym ci to ręko zbywa? Mam ja matko, zgryzota nieustanną, jem brzydka i zostanę starą panną. Ja bym chętnie wszystkie lustra wytłukła, wyglądam w nich jak ta kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek. Nie chcę być brzydsza niż babciusza. To nieprawda! Buziaczek masz słodki, dla mnie obie jesteście ślicznotki. Nadstawia ucha i niech każdy uważnie słucha. Król, jegomość wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Wieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królowicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo,
ta będzie przyszłą królową. Posłuchajcie, posłuchajcie wszyscy. Ważną wieść ogłaszam. Król dziś bal urządza, wszystkie panny sprasza. Spośród nich królewicz wybrać chciałby żonę, więc wszystkie dziewczyny są dziś zaproszone. Proszę, chodźcie wymiewać! Proszę, proszę szybko Yeah.